Mensis decemberest, nix terram quietam operit, domus obscura est. Multa nocte vigilamus, et quendam dona ferentim expectamus. Eum nunc audio. Intrat, apropinquat. Quis nam est hic? Virum hilarum crassumque in umbris non video. Esne bestia? Sunt ne cornuen capite? Eo, Krampus est! Vae nobis! Krampus venit! Perimus! Quis est Krampus terribilis? Krampus est monstrum horrendum, quod aut sanctum Nicolaum comitans, aut solus, die quinto mensis decembri ad pueros puniendos domus intrat. Yo-ho-ho! Sanctus Nicolaus munera scilicet pueris probis donat, sed Krampus, monstrum illud horrendum, pueros improbos verberibus punit, aut carbones istat. Non nunquam Krampus pueros improbissimos secum ad speluncam suam abducit, ubi eos crudelissime punit. Qua specie est Krampus? Krampus est monstrum quod cornua caprina habet. Pedes crampi sunt bisulcae ungulae eustim animalis. Quamquam pelim et ungulas caprinas habet, duobus pedibus modo humano ambulat, nequatur sicut caper. Hirsutus et fusci coloris est, dentes eius acuti foedique sunt quibus carnem lacerare potest. Cave ne sub dentes crampi venias. Krampus catenas et virgas portat, quibus pueros improbus teret et capit et verberat. Krampus speciem habet capri diabolici, hirsutissimique qui bipes ambulat. Unde oriunde est fabula crampi? In regionibus alpinis temporibus antiquis, pagani habitum capri hirsuti induebant, et per vias procedebant. Pagani bestiam cuius speciem sumebant percte, sive pert vocabant. Non autem omnes pagani pertam bestiam hirsutam capros similem esse credebant. Non nullis in regionibus deae pulcrae pertae nomenabantur. Quamquam non nullae pertae pulcrae erant, sunt qui credant speciem nec non fabulam crampi ab illis hirsutis et foedis pertis originem ducere. Quomodo nostris temporibus crampus celebratur? Mense decembri in regionibus Europae alpinis multae pompae habentur, in quibus homines habitu crampi induti per vias procedunt. His in pompis homines se feros malevelosque ostendunt, ut spectatores tereant. Nemo procerto habet quando hae pompae in regionibus alpinis celebrari coeperent, sed eas origines ducere a cultus ritibusque qui ante adventum Christianitatis fluerunt a multis creditum est. Nuperime hae pompae cramporum etiam non nullis in locis civitatium foederatarum celebrari coeperunt. Imagines crampi non tantum in pompis aspici possunt, sed etia in cartis quae mense decembri inter homines tradi solent. In his crampus depingitur plerunque sicut in pompis. Cornutus apparet, et saepe mixtura diaboli, sive daemonis malevoli et capri. Non nullis in imaginibus pueris teritis virgas ille diabolicus atroce terminatur, aut eos in sacco imponet auferetque, quam saevus ille. Sat nux gitis ut adventum crampi fortasse temetis. Quem igitur mense decembri expectatis? Virumne hilarim, donaque se conferentem?
Ancaprum, diabolicum, hirsutum, dentibus acutis, horribilemque visu. Sina rationem latinam de aliis monstris, aut bestiis audire vultis, nomina eorum in commentariolis subscribite.